Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kepada teman-teman pekerja imigran Indonesia dimanapun berada, dan teman-teman yang sedang menyaksikan video saya kali ini ya. Alhamdulillah sekarang sudah masuk 10 Zulhijjah, tepatnya pada hari Sabtu tanggal 7 Juni 2025 ya. Alhamdulillah sekarang saya akan melaksanakan sholat Idul Adha berjamaah di Masjid Raja Haji Fisabilillah ya teman-teman. Dan sekarang saya akan mengajak teman-teman untuk melihat seperti apa kemeriahan sholat Idul Adha di Masjid Raja Haji Fisabilillah ya. Saya akan tunjukkan kepada teman-teman seperti apa antusias saudara-saudara kita yang berada di Malaysia ya, akan menunaikan sholat Idul Adha berjamaah di Masjid Raja Haji Fisabilillah ya. Jadi ini adalah para jemaah yang berdatangan untuk menunaikan sholat Idul Adha berjamaah ya. Di sini banyak teman-teman yang datang berkeluarga dan sendirian ya. Jadi kebanyakan membawa keluarganya untuk datang sholat Idul Adha ya di Masjid Raja Haji Fisabilillah ini ya. Di depan kita ada saudara-saudara kita yang sedang menikmati es krim ya sebelum sholat Idul Adha ya. Dan di sana juga ada teman-teman kita yang sedang mengambil air wudhu ya untuk menunaikan sholat Idul Adha-nya. Ini adalah pintu utama atau pintu depan Masjid Raja Haji Fisabilillah ya. Sekarang banyak para jemaah yang berselfie atau mengabadikan momen-momen yang jarang terjadi ya teman-teman ya. Dan itu ada teman saya melambaikan salam kepada saya. Dan teman-teman yang bisa lihat ya, ini sedang berdatangan para jemaah untuk menunaikan sholat Id. Saya akan tunjukkan kepada teman-teman tampak pintu sebelah kanan dari Masjid Raja Haji Fisabilillah ya. Dan seperti inilah tampak pintu dari sebelah kanan Masjid Raja Haji Fisabilillah ya. Saya akan mendekati lebih dekat seperti apa. Dan di sana ada tempat untuk berwudu ya bagi para jemaah ya. Teman-teman yang ingin bersolat jamaah di Masjid Raja Haji Fisabilillah, jangan risau ya. Di sini menyediakan tempat wudhu untuk para jemaah yang sangat-sangat banyak. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله القائل فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين أشهد أن لا إله إلا الله
وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya menyeru agar kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintah dan meninggalkan segala perkara yang dilarangnya. Semoga kita semua diberikan kebahagiaan dan kejayaan di dunia dan di akhirat. Para jemaah diingatkan supaya jangan bermain telefon bimbit ketika khutbah disampaikan. Pada pagi hari yang mulia ini, khatib akan membicarakan khutbah Aidul Adha yang bertajuk berkorban atau terkorban. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Muslimin dan muslimat yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, hari ini kita berhimpun bersama dalam suasana penuh kesyukuran dan keinsafan meraihkan hari raya Aidil Adha, hari kebesaran yang mengangkat makna pengorbanan, ketaatan dan keikhlasan yang agung. Ia bukan sekadar satu perayaan tahunan, tetapi satu medan untuk kita memperingati dan menghayati kisah pengorbanan luar biasa Nabi Ibrahim alaihissalam dan anak kandanya Nabi Ismail alaihissalam. Dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala merakamkan kisah Nabi Ibrahim alaihissalam yang diperintahkan melalui mimpi untuk menyembelih anak kandanya sendiri, yaitu Nabi Ismail alaihissalam, seorang ayah yang telah begitu lama menanti kelahiran Suriah, akhirnya diuji dengan perintah yang amat berat. Namun sidang jemaah sekalian perlu sedar bahawa pengorbanan ini tidak mungkin dapat dilaksanakan melainkan dengan wujudnya kepatuhan dan ketaatan mutlak kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan hanya dari baginda seorang tetapi juga daripada anak kandanya Nabi Ismail alaihissalam. Bayangkan jika Nabi Ismail alaihissalam membantah, maka tidak wujudlah ketaatan secara menyeluruh dalam keluarga baginda. Maka jelaslah di sini pengorbanan itu bukan hanya terletak di bahu individu, tetapi lahir daripada suasana yang menyokong, yang membenarkan dan memperkukuhkan ketaatan. Kita juga dapat perhatikan bagaimana Nabi Ibrahim alaihissalam mampu membina keyakinan dalam dirinya melalui wahyu yang datang berulang kali daripada Allah Subhanahu wa taala. Keimanan baginda tidak goyah walaupun diuji dengan sesuatu yang paling baginda sayangi. Baginda juga tidak terus bertindak melulu tanpa sebarang pertimbangan. Sebaliknya, baginda memilih untuk memberitahu anaknya sebagaimana yang dirakamkan dalam surah As-Saffat ayat 102 yang bermaksud, wahai anak kesayanganku, sesungguhnya aku bermimpi bahawa aku akan menyembelihmu, maka fikirkanlah bagaimana pendapatmu. Lantas dijawab dengan bertaat dan redha oleh Nabi Ismail alaihissalam, wahai ayahku, jalankanlah apa-apa yang diperintahkan kepadamu. InsyaAllah ayah akan mendapati aku termasuk dalam golongan orang yang sabar. Demikianlah kemuncak ketaatan dan pengorbanan yang ditunjukkan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam dan Nabi Ismail alaihissalam, sehingga menjadi asas pensyariatan ibadah korban. Dan inilah juga natijah daripada persekitaran yang mendukung ketaatan berlandaskan kefahaman agama yang sahih
dan keyakinan teguh terhadap apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Muslimin muslimat yang dimuliakan, kita seharusnya sedar dan insaf bahawa di sebalik maqasid ibadah korban itu bukan sekadar menyembelih haiwan semata. Hakikatnya ibadah ini menuntut satu bentuk pengorbanan yang jauh lebih besar, yaitu keikhlasan dan kesanggupan untuk mengorbankan segala apa yang menghalang kita daripada mentaati Allah Subhanahu wa taala. Tanyakan pada diri kita, apakah sebenarnya yang menghalang kita daripada memberikan ketaatan mutlak kepada Allah Subhanahu wa taala? Mungkin antara penghalang utamanya ialah apabila kita tunduk kepada hawa nafsu, terlalu gairah dengan keinginan dunia hingga lalai daripada mengingati akhirat, serta mudah terpengaruh dengan persekitaran yang merosakkan dan jahil tentang urusan agama. Semua ini perlahan-lahan menjadikan kita hati keras. Amal soleh terasa berat untuk dilaksanakan, manakala maksiat dirasakan ringan dan seolah-olah biasa dilakukan. Di zaman ini, mentaati Allah Subhanahu wa taala mungkin menjadikan kita kelihatan asing di mata orang. Hadis yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Bada'al Islamu ghariban wa sayaudu kama bada'a ghariban, fatuba lil ghuraba." Islam bermula dalam keadaan asing dan ia akan kembali asing sebagaimana ia bermula, maka beruntunglah orang-orang yang asing. Al-Ghuraba, hadis riwayat Muslim. Justru kita mesti berbangga kita dipandang asing kerana memilih untuk patuh saat ramai yang sedang bega. Kita dipandang asing kerana ingin menjaga agama saat ramai yang menjualnya. Tetapi yakinlah, keberkatan itu sentiasa bersama orang-orang yang istiqamah walaupun dipandang asing oleh dunia. Bersempena Aidil Adha ini, marilah kita suburkan semula semangat pengorbanan yang kini dipandang asing. Korbankan segala bentuk hawa nafsu dan keinginan dunia yang melalaikan kita daripada jalan Allah Subhanahu wa taala. Korbankan rasa keaguan, keselesaan dan kepentingan diri demi membentuk keluarga yang taat dan masyarakat yang sentiasa menjunjung syariat dalam membina negara yang sejahtera. Jangan sampai kita menjadi umat yang lalai, hanyut dengan kemewahan dunia, sehingga akhirnya keimanan dan ketaatan diri kita yang terkorban. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Muslimin muslimat yang berbahagia, pada hari ini kita dapat lihat kesatuan umat Islam yang luar biasa. Di tanah suci, jutaan umat dari berbagai bangsa dan latar belakang berhimpun di Arafah dan Mina dengan memakai pakaian yang sama, mengerjakan ibadah yang sama, menghadap kiblat yang sama, dengan satu tujuan yang sama, yaitu semata-mata ingin mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Maha suci Allah Subhanahu wa taala yang mampu menyatukan hati para hamba-Nya yang datang dari berbagai pelosok dunia tanpa hubungan darah, tetapi disatukan atas ikatan akidah dan iman. Inilah keunikan Islam yang tidak mampu ditandingi oleh mana-mana agama dan ideologi di dunia ini. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Anbiya ayat 92, "Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidah wa ana rabbukum fa'budun." Sesungguhnya agama tauhid ini ialah agama kamu semua, agama yang satu, dan aku ialah Tuhan kamu, maka sembahlah aku.
yakni Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala juga telah menjadikan kita umat terpilih lagi terbaik yang menjadi saksi ke atas umat manusia seluruhnya. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 143 yang bermaksud, dan demikian pula sebagaimana kami telah memimpin kamu ke jalan yang lurus, kami jadikan kamu wahai umat Muhammad umat yang adil dan terpilih agar kamu menjadi saksi atas perbuatan manusia tentang yang benar dan yang salah, dan supaya Rasul yakni Muhammad akan menjadi saksi atas perbuatan kamu semua. Demikianlah sebagai umat terpilih lagi terbaik yang menjadi contoh teladan, Allah Subhanahu wa taala telah mendidik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat radhiyallahu anhum melakukan pengorbanan dengan menyerahkan seluruh jiwa, raga, masa, pemikiran dan harta demi menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Pengorbanan mereka bukanlah bersifat sementara, bahkan berterusan hingga ke hari ini. Kita dapat merasai kemanisan nikmat iman dan Islam. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Taubah ayat 111 yang bermaksud, sesungguhnya Allah telah memberi diri dan harta daripada orang yang beriman dengan memberikan syurga kepada mereka, disebabkan mereka berjuang di jalan Allah, lalu antara mereka ada yang membunuh atau terbunuh. Balasan syurga itu adalah sebagai janji yang benar daripada Allah dalam Taurat, Injil dan Al-Quran. Dan siapakah yang lebih menepati janjinya selain Allah? Maka bergembiralah dengan jual beli yang telah kamu lakukan itu, dan ketahuilah bahawa jual beli yang seperti itu merupakan kemenangan yang besar. Ganjaran syurga inilah yang mendorong para sahabat berlumba-lumba melakukan pengorbanan. Mereka memahami bahawa setiap sesuatu yang dikorbankan di dunia ini adalah pelabuhan besar menuju akhirat yang kekal. Lihatlah bagaimana Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu menyerahkan seluruh hartanya untuk perjuangan Islam, sehingga kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada beliau, seperti mana dalam hadis yang diriwayatkan daripada Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, wahai Abu Bakar, apa yang kau tinggalkan untuk keluargamu? Beliau menjawab, aku tinggalkan untuk mereka Allah dan Rasulnya. Riwayat At-Tirmidzi. Begitu juga dengan Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu yang membahagikan hartanya kepada dua bahagian, separuh untuk keluarganya dan separuh lagi diserahkan demi perjuangan dakwah Islam. Semangat pengorbanan seperti inilah yang perlu sentiasa dipupuk dan disuburkan dari satu generasi ke generasi seterusnya. Kita mungkin tidak diminta untuk menyerahkan seluruh harta, tetapi kita dituntut untuk menyumbang sebaik mungkin dalam bentuk masa, tenaga, pemikiran dan keuangan demi memartabatkan Islam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Muslimin muslimat yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, akhiri khutbah pada pagi ini, marilah kita mengambil beberapa pengajaran untuk dijadikan panduan dalam kehidupan seharian kita. Yang pertama, umat Islam hendaklah memahami bahawa pengorbanan yang hakiki ialah ketaatan mutlak kepada perintah Allah Subhanahu wa taala tanpa syarat, walaupun ia menuntut sesuatu yang menguji jiwa dan perasaan, sebagaimana yang berlaku pada Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail alaihi wassalam. Yang kedua, umat Islam hendaklah mengorbankan segala unsur yang menjauhkan diri daripada Allah Subhanahu wa taala sebelum ia menjadi sebab kecelakaan kita di dunia dan di akhirat.
Yang ketiga, umat Islam hendaklah bersyukur dengan mengangkat syiar Islam melalui pelaksanaan ibadah haji ataupun korban bagi yang berkemampuan sebagai tanda ketaatan dan pengabdian diri kepada Allah Subhanahu wa taala, serta menzahirkan semangat kebersamaan dan keprihatinan terhadap golongan yang memerlukan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Lan yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum kadzalika sakhkharaha lakum litukabbirullaha 'ala ma hadakum wa basyiril muhsinin. Daging-daging unta dan darahnya itu sekali-kali tidak dapat mencapai keridhaan Allah, tetapi ketakwaan daripada kamulah yang dapat mencapainya. Demikianlah Allah telah menundukkannya untuk kamu supaya kamu mengagungkan Allah terhadap hidayahnya kepada kamu, dan berilah khabar gembira dengan balasan yang sebaik-baiknya kepada orang yang berbuat baik. Surah Al-Hajj ayat 37. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatah innahu huwas sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahumma Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Muslimin muslimat yang diberkati Allah Subhanahu wa taala, hari ini dalam usaha kita membina keluarga yang harmoni, masyarakat yang bersatu padu, dan negara yang makmur, semangat pengorbanan seperti yang ditunjukkan oleh keluarga Nabi Ibrahim alaihissalam perlu terus disemai dan dibudayakan. Sematkan semangat pengorbanan ini dalam setiap tanggungjawab harian kita dengan menjadi hamba yang lebih taat kepada Allah Subhanahu wa taala, lebih jujur dan ikhlas dalam menunaikan amanah, serta lebih peka dan prihatin terhadap keperluan dan kesejahteraan masyarakat di sekeliling kita. Jadikanlah Idul Adha ini sebagai titik tolak perubahan ke arah meningkatkan ketakwaan, memperkukuh hubungan sesama manusia, dan memikul peranan masing-masing dengan penuh kesedaran, sama ada sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala, ahli keluarga, jiran tetangga, maupun ahli masyarakat. Tidak lupa juga untuk kita sama-sama mendoakan saudara-saudara kita yang sedang mengerjakan ibadah haji di tanah suci agar dikurniakan haji yang mabrur. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima segala pengorbanan yang kita lakukan dan mengurniakan kepada kita semua keberkatan, keampunan, serta kekuatan untuk terus istiqamah berada di jalannya. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa ya qadiyal hajat. Allahumma aslih a'immatal muslimin wa ulata umurihim wa jami'al muslimin.
اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بنبيك الأمين ونسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العظمى أن تحفظ بعين عنايتك الربانية وبحفظ بقايتك الصمدانية جلالة ملكنا المعظم سلطان سلامور سلطان شرف الدين إدريس شاه الحاج ابن المرحوم سلطان صلاح الدين عبد العزيز شاه الحاج. اللهم أدم العون والهداية والتوفيق والصحة والسلامة من لولي أهل سلامور تنكو أمير شاه ابن السلطان شرف الدين إدريس شاه الحاج في أمن وصلاح وعافية بمنك وكرمك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أدم عمرهما مصلحين للموظفين والرعية والبلاد وبلغ مقاصدهما بطريق الهدى والرشاد. Ya Allah, rahmatilah dan peliharalah para jemaah haji yang menjadi tetamu Allah pada tahun ini. Hindarilah mereka daripada segala kesulitan dan kepayahan sepanjang keberadaan mereka di bumi Mekah dan Madinah. Allahumma ja'al hajjahum hajjan mabrura wa sa'yahum sa'yan mashkura wa dhanbahum dhanban maghfura wa tijaratuhum tijaratan la tabur. Ya Allah, berikanlah ibadah haji mereka ibadah haji yang mabrur, sa'i mereka sa'i yang diterima, dosa mereka dosa yang diampun, perbelanjaan mereka perbelanjaan yang tidak merugikan, wukuf mereka wukuf penuh keinsafan, dan kembalikanlah mereka ke tanah air dalam keadaan selamat, sihat walafiat serta dipenuhi keberkatan. Ya Allah, jadikanlah kami antara hamba-Mu yang menjaga amanah, peliharalah negeri dan negara kami daripada kehancuran disebabkan perbuatan rasuah, penyelewengan dan salah guna kuasa. Kurniakanlah kepada kami pemimpin yang amanah, jujur dan tegas dalam menegakkan kebenaran dan melaksanakan keadilan berlandaskan syariat. Jadikanlah ya Allah masjid dan surau di negeri Selangor rumah-rumah-Mu yang aman, mempersatukan dan menjadi nadi kekuatan ummah. Ya Allah, lindungilah umat Islam dan Masjid Al-Aqsa di Palestin. Peliharalah mereka daripada kezaliman dan kejahatan, serta kurniakanlah mereka ketabahan, kekuatan dan kemenangan. Ya Allah, kukuhkanlah akidah umat Islam di negeri ini berteraskan ajaran ahli sunnah wal jamaah yang berada di atas jalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat radhiyallahu anhum, serta jauhkanlah kami daripada segala fitnah yang boleh menggugat kesatuan dan perpaduan umat Islam. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma taqabbal minna waj'al hadzal 'ida 'idan mumtali'a bil khairi wal barakati wal maghfirati. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un. Alhamdulillah, salat Idul Adha 2025 sudah selesai ya. Dan teman-teman bisa lihat para jemaah yang ada di belakang sana sudah mulai bergegas untuk pulang ya teman-teman. Jadi kali ini saya akan menunjukkan kepada teman-teman seperti apa hewan kurban yang berada di Masjid Raja Haji Fisabilillah ini ya. Saya akan tunjukkan kepada teman-teman untuk menuju ke tempat pemotongan kurban di Masjid Raja Haji Fisabilillah ini ya teman-teman. Jadi ini adalah
kemah yang disediakan oleh Masjid Raja Haji Fisabilillah untuk menyembelih hewan kurban ya. Teman-teman, saya akan mendekati ke depan sana untuk melihat seperti apa hewan kurban yang berada di Masjid Raja Haji Fisabilillah ini ya teman-teman. Banyak teman-teman yang antusias untuk melihat hewan kurban yang akan disembelih ya. Di sinilah tempat pemotongan hewan kurban ya teman-teman. Teman-teman bisa lihat di depan kita itu ada sapi yang sedang diikat ya. Dan masih ada sapi juga yang ada di atas truk ya. Di sana itu adalah orang yang ingin bersedia untuk menyembelih hewan kurbannya. Sebelah sana ada satu ekor kambing dan satu ekor lagi diikat di sebelah ujung sana ya. Itu ada relawan yang menjadi para pekerja yang untuk memotong hewan kurbannya teman. Sini banyak para jemaah yang melihat-lihat hewan kurban yang ingin dipotong ya. Di depan kita ada kemah yang sudah disediakan beberapa meja untuk menampung daging yang sudah dipotong ya teman. Nanti akan ditimbang di sana dan nanti akan dibagi-bagikan, dimasukkan ke dalam plastik ya. Dan di sana itu adalah tempat kepada para untuk pendaftaran ya. Ada di sana ya teman. Boleh ke khemah pendaftaran. Di Masjid Raja Haji Fisabilillah juga menyediakan emergency ambulans ya teman-teman ya. Saya akan menunjukkan kepada teman-teman tempat mengambil hewan kurbannya ya. Disinilah tempat mengambil daging hewan kurbannya ya. Jadi teman-teman boleh datang ke sini ya. Inilah hewan kurban yang masih berada di atas truk ya, belum diturunkan ya. Jadi seperti inilah kemeriahan setelah sholat Idul Adha di Masjid Raja Haji Fisabilillah pada tahun 2025 ya. Terima kasih sudah mengikuti saya dari awal hingga akhir. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe video saya agar saya lebih semangat lagi untuk membagikan video yang bermanfaat untuk teman-teman dimanapun berada. Jangan lupa tetap semangat pekerja imigran Indonesia dimanapun berada. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.